Ok Kereng Sports Association ahin pen patirpi ponsi aningkanvang ason thakthak kepaman pon Ok Kereng Football Club League piningkan apharman Ok Kereng Sports Association pathu aklam along Hambong Inghi FC lapen Gojalipar Dimalu FC atum angbong angdung kiti kepaman pon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi chetongdun. Bangso Ok Kereng Football Club League kepaman pon along kadokave teran kre-isi atum angbong pen angdung kiti kepaman along Hambong Inghi FC lapen Gojalipar Dimalu FC angbong pathu ponlo. Kepathu kethek muchot ajok Hambong Inghi FC atum goal hini pen chepahai pon. আমাৰ এই ক'লে আমি ধুনীয়া কৰিব পাৰিছোঁ। এতিয়া আমি ফিল্ডখন আৰু বেছি ধুনীয়া কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছে। সকলো সহায় সুযোগ লাগিব। আৰু আহিবলগীয়া দিনত আমি ভাবোঁ যে বেলেগ ঠাইত নিচিনা আমাৰ ঠাইতো ডাঙৰ ডাঙৰ ক্লাববিলাক ইয়াত খেলবিলাক হওক, এইটোৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ চিন্তা চৰ্চা, আমাৰ অক্ৰেং স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ বিষয়ববীয়াসকলৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰি আছোঁ। অতি সোনকালে ফিল্ডখন আমি ইয়াত অলপমান ধুনীয়া কৰিব লাগিব, যাতে যেন বাহিৰত ক্লাবো ইয়াত আহক আৰু নতুন যুৱক যুৱকসকলক আমি কেনেকা ক্ৰীড়াৰ ক্ষেত্ৰত আমি ইম্পৰ্টেঞ্চ দিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আজি এই খেলখন দেখি যে আমাৰ নতুনকৈ ইয়াত উঠি অহা ল'ৰা স্পৰ্টছ ভালবিলাক অকল ফুটবল বুলি নহয়, আমি ভলীবলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইয়াত আমাৰ পৰিকল্পনা আছে আৰু এই পৰিকল্পনাবোৰ সফল কৰিবৰ কাৰণে আপোনালোকৰ সহায় সুযোগ লাগিব। Bangso angdung kiti kepaman pon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, Dokmoka PWD Engineer Gulap Kro, Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti, Board Chairman Dharam Singh Kro, Nomati VDC Chairman Britain Mahila, Ok Kereng Sports Association klembangpo atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon. Ok Kereng Sports Association pen laso khela along pini final match kepathu along la Hambong Inghi nemethang arong o lapen isi abangke Gojalipar. Lasi pathu final match arni khela kadokave ta lang mesen lo, lasi laso field along sitame aphrangsi ke nelitum non kedobom CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choro nangji. Laso field, laso stadium nangkepi pen nelitum sitame lo pini arni sita lo mesen akhela sitame nelitum pathu pon longlo. Lasi non kevangji ove kimi atum aphan Ok Kereng ahavar along nelitum sitame lo ason ason la sports anat, sports culture kosonsi padevelopji ma, laso apot abangke nelitum kematha dak committee atum pen menang chingvai chingsailo. Lasi laso ateng pen klem ponlo pulote Karbi Anglong lapen dak Ok Kereng ahavar sitame lo dak ove kimi atum aphan isi sports culture kosonsi pachingthurji ma labangke nelitum bidi suri than pon thekji lapen dak arat atum ta nangcherap nangchetudun o, lasi dak arat atum ta melo sports kosonsi pangtang nangji ma kaiketa kematha pon do lasi. News report Bikram Teron, Karbi Anglong Live.